Relasiona ho ai-sunu merkadu Manleuana, Dili, segunda-feira ne'e, Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, Joaquim José Gusmão, orienta bombeirus hamate kedas ahi. Entretantu, Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Guilhermina Filomena Ribeiro, promete sei servisu hamutuk ho instituisaun relevante hodi tulun vítima sira. Tuirmai deklarasaun kompletu. Entretantu, Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Guilhermina Filomena Ribeiro, promete sei servisu hamutuk ho instituisaun relevante hodi tulun vítima sira. Tuirmai deklarasaun kompletu. Intervensaun governu nian ne'e iha asuntu rua. Ida mak husi protesaun sivíl, liuliu ba asuntu sira hanesan ne'e, ida husi sosiál. Agora, em termos de asaun sosiál, ami haree katak iha ne'e ne'e ema halo komérsiu i la iha ema ke hela. Entaun, ho kompeténsia ne'ebé mak fó ne'e ne'e, ami labele halo buat ida kuandu ko'alia ba, i la iha mós vítima, ema barak liu sasán. Husi protesaun sivíl mós, sira sei haree sira-nia kompeténsia, tanba ne'e infraestrutura de Estadu, entaun com certeza ami sei tuur hamutuk haree saida maka Estadu nia responsabilidade atu haree oinsá hadi'a fila fali infraestruturas ne'ebé. Oke. Ai-han ne'e inklui tipu de dezastres, tanba ne'e maka Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl iha mós papél para bele fó apoiu mai ne'e. Ohin dadeer-saan ha'u simu telefonema iha mais ou menos 17 horas ida-ne'e. I ekipa bombeiru sira mós tun mai kedas. Dehan ai-han iha merkadu Manleuana nian. I husi Protesaun Sivíl, saida mak ita bele halo, ita apoiu diretamente kedas bombeirus mai para bele hamate. Mas infelizmente, ne'e ita-boot sira haree, fa'an roupa mak barak ho salon nian, ahi alastra maka'as liu, bombeirus konsege hamate, maibé mós bombeirus standby para labele alastra tan ba iha fatin sosiál. Ahi-sunu merkadu Manleuana, segunda-feira, loron 14, fulan Fevereiru, tinan 2022, tanba deskonfia mai husi sirkuitu eletrisidade. Reportajen Sabina Sansa, Venícia Martins, Cesarina, Televizaun Timor Post.